Мшыбзиа, Кына. Бзиара убааит, мам. Кыҵкәырк аазгеит, иабасыргылари? Абна иргыл. Иҭои уа? Аҵыҵындра. Аҵыҵындра ҟалама? Ааи, иҟалеит. Сымш ду ааиаанӡа шәара ишәзысыҟәшәеит. Иҭабуп идуӡӡан. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Бзиара жәбааит! Аҵыҵындра афара шәалагаанӡа иаҳҵап анбан ҵы. Анбан ҵы? Аҵыҵындра! Мыца аӡыбрашә лалаиҵан, аҵыҵындра изааит ршәан. Ахьҭа аҿалеит ҵабыргны, схылԥа схасҵароуп сцаны. Ҵы дфырхаҵоуп ихаҵа, мап ацәикуам алаҵа. Абна ҵарақәа рыбжьы иҵарӡа игоит шьыжьы, арҵәы ашәаҳәоит ихәлар, ҵлак инаҵатәеит абар. Аҵара зҵаз зегьы дрыхәеит, изымҵаз иахгьы дзамыхәеит. Кына, мым иаанагаз аҵыҵындра мыӡәӡәакәа ишәымфан. Избан? Иаҳԥырхагахар ҟалоит. Аа, ус анакәха, ӡык ахьшәырша. Уаала нас. Мап, сара сцалароуп. Абри аҵыҵындра зегь схала исфарцу? Ааи, шәара шәзыҳәан иаазгеит. Сара абнаҿ ирацәаны исымоуп. Абзиараз, мым хәыҷ. Абзиараз, абзиараз. Абзиараз. Абзиараз, Кына. Абзиараз. Анбан ҵы, ашәа ҵис. Иҟауҵазеи уара, ҵис, уамцасызап ҳара.